La vallée du Ca, le jardin. La Provence d'un pays ouvert à tous les vents, à tous les transits. Il y fait moins froid que dans les cordillères, moins chaud que sur la côte pacifique, moins humide que dans la jungle amazonienne, moins sec que sur les plages caraïbes. C'est la vallée de l'éternel printemps colombien, un lieu privilégié, oublié par les excès du ciel. Une fois par an, descendant des montagnes qui cernent des paysans, pauvres comme tous les paysans colombiens, franchissent les limites de cette vallée pour venir y porter le fruit de leur cueillette et gagner quelque la ville pendant la feria. Autrefois, c'était en longues files multicolores sur les sentiers muletiers que les paysans portaient leurs hôtes. Mais aujourd'hui, la feria attire beaucoup de monde dans la vallée et le syndicat d'initiative a motorisé le convoi. Destination Medellín, la Nice locale, pour un carnaval andin. Medellín est la capitale de la province d'Antioquia. De loin, celle où l'on rencontre le plus de vrais riches et le plus de très pauvres. Mais pour 3 jours, les fleurs de la feria cachent les différences sociales. Au café suave qui fait sa fortune, au coton, à l'or, Medellín ajoute l'orchidée qui fait sa gloire. Oui, il faut que je vous dise, l'orchidée de la vallée du Cauca est devenue la fleur nationale de Colombie. Voilà un peu plus de 4 siècles. La région grouillait littéralement de conquistadors espagnols. Il y avait Belalcázar au sud, Quesada à l'est, Andogoya à l'ouest, Heredia au nord et Robledo ici même. Tous cherchaient de l'or et ne ramenaient que des orchidées qui fanaient dans les fontes de leurs chevaux. Ils tuèrent beaucoup de monde, s'entrégorgèrent avec enthousiasme, ici dans le beau livre d'images de la conquête. Même Paul VI, qui vint là voilà 10 ans, oublia que les charrettes des conquérants et des colons qui les suivirent n'amenèrent pas d'ici que l'eau bénite et la croix de l'église romaine. Et les bouquets d'aujourd'hui ne suffiraient pas à fleurir les tombes de ceux qui prirent ici au nom de l'or. Un peu plus d'1 million de Colombiens vivent à Medellín, tous ou presque descendants de Basques ou de Cristianos Nuevos, des Juifs espagnols convertis qui ont toujours farouchement refusé de mêler leur sang au sang noir des esclaves africains ou au sang jaune des Indiens Chipchas. Ce qu'ignorait de Gaulle lorsqu'il salua en arrivant ici le grand pays indien. Il est vrai que le président colombien le remercia en criant « Vive l'Espagne » et fit dire aux témoins de la scène qu'il y avait match nul. Mais oublions le ressentiment des gens de la vallée du Cauca à l'égard de leurs origines. On est toujours l'Indien de quelqu'un. Le défilé s'achève, bonne trentaine de kilomètres parcourus en ville, et nous allons pouvoir assister à la démonstration d'un héritage que, cette fois, aucun Colombien ne peut nier. Un pas très spécial de leurs chevaux, un pas mi-espagnol, mi-indien, le paso colombiano. Ces spectacles ravissent les Colombiens car ils sont le résultat de plusieurs mois de dressage et de plusieurs siècles d'héritage. Mais nous reviendrons plus tard à la feria. Il nous faut voir, au-delà de ces montagnes de la cordillère centrale, ce que deviennent ceux qui, à la